Bien le bonjour, c'est Gust et vous êtes dans la revue de Gust. Aujourd'hui on va parler de la France, des Américains et de l'Allemagne. Et oui, car les Français et les Américains se sont battus tous deux pour pouvoir vendre leurs propres avions de chasse, qui sont de nature respective. L'un ayant un F-35 à 180 millions d'euros pièce, l'autre un avion français, un Rafale, magnifique bien évidemment, à 95 millions d'euros. Bien évidemment, les Allemands ont préféré prendre le F-35. À la boulette. Comme les Suisses. Bon, j'espère que cette fois-ci, le F-35 sera livré avec ses moteurs. C'était Gust, on se retrouve pour d'autres revues d'actualité.